Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questa nuova puntata sulle Build Battle Yeeey, ciao, qui c'è un cartello e lasciate un mi piace Sì, prima di tutto mettete un mi piace, condividete il video, iscrivetevi al canale di Winfrey, Isingale e Belzio Stavo a dire, Morduk, Morduk, Morduk Stavo a dire, Morduk, come di carino Belzio Ecco, sono diventata bellissima, guardate come sono bella E vi ricordiamo che le puntate dei minigame escono il mercoledì e sabato Quindi, seguite le minigame il mercoledì e sabato Capito, seguite, seguite Clicca, Morduk, che taglio? E clicca? No, no, ho cliccato Non stai in gruppo? Come non stai in gruppo? Sì che stai in gruppo Come non stai in gruppo? No È partita, secondo Is Olè, big, che chiede in gruppo? Stavolta Isingar è in gruppo Ci sono in gruppo Perché è Nabos 5, 4, 3, 2, 1 Vediamo un po' cosa ci capita Lighthouse Lighthouse È il faro, è il faro Il faro È il faro Che fallo, io li do devi fare, sono brutti e cattivi È bello che lo devi fare Vabbè, è una stronzata, dai Non è così difficile, presumo, eh Come no? No, non dovrebbe essere difficile È tutto difficile in questo mondo In questo mondo di ladri Non era così Non era bene lo stesso Come si fa un faro? Come si fa? È quadrato, è tondo, com'è? È un faro tondo, eh? È tondo, è un po' difficile Forse gliela devi dare tu la forma tonda Però La cosa bella è che ancora non ha iniziato Bravo Eh? Così si fa Fa figo Mamma mia Allora c'era un modo per dire Che il pavimento diventasse acqua Oh, bello, sì Bell'idea, grazie Plot floor Dragando il secchio Ah, water Sì, in una serie sì Io ho una fantasia Ma io non ho niente Devi metter il secchio d'acqua Fatto Ho messo il secchio d'acqua Allora Io farei una cosa del genere Che cosa fai? Eh, tante cose carine Non è vero Non è così carina Che fai? Che fai le cose belle Delle cose belle È bellamente brutto Non si può sentire Però vabbè È una cosa bella che so A me mi sembra una tazza Non imparo Come hai fatto un paro? È lungo, è alto E c'è la luce in punta E non è un preservativo Fosforescente Basta, fermati Hai superato il limite Basta Beh, effettivamente sì Mancano tre minuti Poco tempo Oh, cavolo Oh, cavolo Porca, porca miseria Eh, io lo faccio a cazzo Basta È vero? Quindi è una cosa Luminosa Come dicevo io Sì No, tre minuti No Madonna mia Diventa anziluro Questo Non ha Non faro Che fai come fai a fare La luce del faro? Eh, la fai con il giallo Buono lo so Glass Facciamo un po' di glass Barolla Che brutta cosa? Quanto manca? Non lo so Non è un brutto Brutto Che brutta non ce l'ho Mamma mia Dice a me Una cosa orrenda Non so neanche se si può definire un faro A me sembra un fungo Vabbè, già un fungo C'ha una sua forma Sembra quasi carino, dai No, dai In cinque minuti non si può Fancazzo di faro Oh, ma che davvero, davvero Ma che davvero, davvero Ma che me stai a Dio Romani Romanacci Non siete altro No Non fa la luce A me ne sai meglio Non so la torre del faro A me ne sai Sì Dai, questo è Questo è l'occhio De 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 Buono De Gigrobo Gigrobo D'acciaio Oh, mannaggia La miseria Oh Come si fa? Come avete fatto il mare? Comunque, ok Con le stelline Prendi il secchio d'acqua Ce lo metti sopra Donna, come sto diventamento Ma che cavolata Dove sta il secchio d'acqua? Eccolo Ti ho messo sopra Oh E la vino stellina? No Quinto Sai quanto manca? Non lo so Un minuto Non lo voglio anche sapere Un minuto Come faccio a prenderlo? Non me lo puoi prendere Cosa? Secchio d'acqua Non ti trascina Devi premere E Ma ce la metto io L'acqua Ce la metto io Dove tutto Ma dai Quimpe E' più bella Perché l'ho messa io E' più bella Perché l'ho messa a lei Capito? Certo Non mi è giusta la cosa Ok Il mio faro E' una merda Ah il mio E' ancora meglio Se tu è una merda La mia è una grande merda Se vinco con sto schifo Voglio 3000 like Porca miseria Come minimo Quanto manca? Quanto manca? Quanto manca? 30 secondi 30 secondi Voglio un effetto A posto Che schifo Madonna Che è? E' proprio brutto Che cos'è? Non lo so Ma donna che schifo Avevo messo le particelle Non me le ha messe No Ai voti Che è sto schifo? Il faro c'ha le righe Madonna però Che brutto No Ok Ok Ma per favore Ok Però è meglio di quello Che ho fatto io Che? E' un faro E' un faro Ok Ok Di sicuro è meglio del mio Di sicuro è meglio del mio Sì Sembra una matita eh però Che è questo? Facchio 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 Oh super pupo Ok Fotti di maledetto Lol Anzi te lo spengo pure Ti è Non so spingi Oh che carino Ma come che è carino? E' un faretto? Ok dai Ma questa è un gallecciante per vedere Dove si tocca un nome Ma che è sto schifo? Ma dai no Non è brutto Ma non c'ho avuto Di vedere chiare Oh questo è fatto bene Dai Carino dai Sì effettivamente sì Io un good io ho metto Però un faro non è verde Un faro è un faro Può essere qualsiasi colore Eh? Eh? Ho chiesto Guarda solo perché De better Che de metto ok Se no de mette un good Guarda il cartello Guarda il cartello C'è sta scritto? C'è scritto morduculo It's beautiful legendary No reason morduculo Ma dai Lol E tu? Bello Legendary Si E' fotoristico E' fotoristico Io ho messo legendary Io metto good Lol ma è brutto in culo E va facciamo vince Che è sta merda? E' il mio Non lo so Ma che è una casetta però Io metto ok Legendary for no reason E' una torre A me sembra una casetta E non ce l'ho fatta anche Ho detto io Eh? T'ho dato il legendary Di grazie Porca gioccia E tu seconda Io guardo che io seconda Ok ne stiamo andando a fare un altro E siamo solo nei tre No ecco Asentrati Eccoci per la rivincita Ci hanno trollato Ci hanno trollato Io a stavarta faccio una cosa troppo fega Tipo Eh mo lo vedi Lo vedrai all'ultimo Non ti dico niente No Fai i cartelli Fruitt Oddio Che frutta però Eh generale Io faccio una banana No Pure a me mi stava venire in mento sai Però no Faccio prima una cosa così Ah no Faccio prima una cosetta così Forse perché è facile fare la forma di una banana Non so Sì Abbastanza facile fare una banana Presumo Non lo so se è facile fare la quadrettosa però Ma dovrebbe essere Vole fare tre dimensioni o a terra Penso che sia meglio farlo a terra Secondo logica Sì dovrebbe venire più facile Allora Io faccio così Vediamo un po' se riusciamo a fare quello che voglio fare io No scommette che vinco io Possibile Che? Ma non è detto Eh eh Mo lo vedi Perché? Mo lo vedi? Perché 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 il frutto casca a pennello Quello che voglio fare io Ma allora Che vuoi fare? Eh ma lo vedi? Vai calmo Vai vai Quando hai detto se lo vedi È paura È preoccupante Allora Allora Dovrebbe essere tipo così Ok Vediamo un po' se mi ricordo come è fatto a sto schifo Ma dai Io volevo fare No è un po' essi Viene bruttissimo Non ci assomiglia a niente No infatti non sembra No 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 Non era così Non che Non anche a voi è così Come ve lo immaginate voi Preferirei farlo un po' meglio Ehm Perché non dici più meglio Perché non si dice più meglio Sì se non sbagliare è così Dai dai Sì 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 Questo serve un frutto Che schifo Allora A me non piace quello che mi sta venendo fuori Ma la spugna è gialla? Sì Ok No pure questa si è good A questa ci rompono il sedere Sì A questa partita ci rompono il sedere Ma dai è bellissima La banana è stupenda Chi è? Oh che bello vuole questo Ha fatto come me Guarda ha fatto l'uva come me Lol Io gli metto un ok E poi io gli metto un ok E poi gli metto un ok Perché aveva messo il flor Dai No più che altro a me Perché la mela è bruttissima Piatta così Questa ha provato a fare un vasetto Però io ci metto un ok soltanto Beh oddio a me non mi piace proprio però Il mio farà schifo alla merda Mi metto un ok perché comunque Si è impegnato parecchio Che ci ha provato Il mio farà veramente schifo Guarda Peggio di questo penso non può essere Quindi poop Super poop Ma scoperta che il mio farà più schifo di questo? No Dai Quello sembra un brugolo Doveva essere una banana Cos'è questo? Oh questo è Mordug Ma dai Ma fa un becco Super poop Oh c'è scritto Mordug Eh l'ha fatto esi Non mi c'entrava Ma male No li dobbete un ok cavolo No non mi piace questo Se vinco con quello Poteva farlo un po' meglio Questo non mi piace Ha fatto male Ha vinto la banana singola No Vinto tu No Eri tu la banana singola Sì Ma guarda Io se vi adottavo Ma ma cosa? C'è vinto la banana singola No un po' essere Io sento Mortuca a casa? Va bene ragazzi Avete visto ben due partite Perché adesso Visto che facciamo un video Soltanto al giorno Porteremo due Bullback Mini giochi Yeah E io sono stata fortunata In tutte e due Nella prima ho vinto Mortu Che io ho seconda Nella seconda ho vinto io E io voglio fare una promessa La questione da Mortu Che lo faccio meglio Dai Ti piacerebbe Va bene dai ragazzi Ci vediamo alla prossima puntata Delle Buil Battle Ciao ciao